i nangmah bia tu a kan thleidangtu le a kan kawltu a pa nangmah na si caah na min thang ṭha ko seh. Tuzaan caan zongah kan in biak i kan cungah thil ṭha na tuahmi vialte cungah lawmhnak bia kan chim. Hika hmun i na bia ngaih duhnak thinlung a kan petu hi nangmah na si. Kanmah nih kan in kawl rua tiah kan ti lio caan ah hin kanmah nih kan in kawl lo i nangmah nih na kan kawl a si. Na bia ngaih dingah kan i hne rua tiah kan ruah i kanmah nih kan i hnek si loin nangmah nih na bia ngaih duhnak thinlung na kan pektu a si kan hngalh i tuzaan hika kan rat khawhnak zong hi nangmah na si, nangmah program a si, nangmah program a si caah nangmah nih Bawipa zarh chungah nai tinhmi rian na lim lai ca zongah na min thang ṭha ko seh. Kannih cu na hmanrua sawhsawh kan si i thil ti khawhnak a ngei lomi kan Pathian umnak hmun ah hriamnam sawsawh tuk menmen kan si. Khamh na duhmi hna, na bia hrawmh na duhmi hna, bia a hrawm khotu hna Pathian na si ca zongah kan i lawm tuk. Kan in biak, kan in thangṭhat, kan in lawmh. Na bia chimtu dingah Bawipa caan ṭha na kan pek. Hmun ṭha le Bawipa na mithiang hna he hmunkhat te caan hmang ṭi kho dingin lam na kan hruaimi vialte cungah lawmhnak bia kan chim. Kan cungah a ṭha tukmi Pathian, zumh kan tlak lo lio zongah zumh a tlak zungzalmi Bawipa na min thang ṭha ko seh. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Pathian hi kanmah nih kan kawl rua te kan rak ruah i kanmah nih kan kawl lo i amah nih a kan kawltu khi si. Hallelujah. Amen. A caan ah cun pumh kan i hne kan ti nain kanmah nih pumh kan i hnek khi si loin amah tu nih lam a kan hruaitu a si. Tuzaan zong hi hika na rat khawhmi hi na i hnek in na ruat sual maw ruat sual lo cu ka hngal lo i kan i hnek khi si loin amah nih rat duhnak thinlung a kan pek caah hika hmun kan ra phak khawhnak a si. Lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Biahalnak bantukin hal kan duhmi hna cu Laimi hi Khrihfa kan si tiah nan ruat ve tawn in Hakha khuachung i mino nun, patung no nun, cun hi Hakha City, Hakha khualipi nun a tlangpi na zoh ahhin Khrihfa kan si tiah na ruat maw ti hi hal kan duhmi si. Tuzaan ai pummi cu Khrihfa cu nan si pom ta si nain Hakha khualipi i a ummi biakinn vialte ai pummi dawrlam in ai chok i fa rian a ṭuan a tlung kalmi mino patung a ngan a dammi vialte hi Khrihfa kan si tiah na ruat maw? Mi nun na zoh ah hin Khrihfa he tah kan i lo maw? Zumlotu nih kan zoh tikah hin tah Khrihfa kan sinak hi kan nunzia hin an hmu ve maw ti hi nang le nangmah nai hal bal ve maw, hal bal ve lo cu ka hngal lo i a rauh hlan ah Chin Myota nih kan phan lai i thaizing kiptu January, February ni 20 cu Chin Myota nih si lai i Laimi kan puai vialte lak i puai sunglawi bik ah kan chiahmi zudin ni zongah minung tampi nih an hmanmi, thangei deuh nih i velhnak le i cumhnak nih an hmanmi, nungak tlangval nih nungak tlangval he caan an hmanmi an hmanmi, a caan ahcun ruak zong an charmi Chin Amyotha nih thaizing kiptu an phan lai. Ni sawsawh ah hin cun Bawipa ni ah hin cun Khrihfa he kan i lo ngai nain ni sawhsawh puai nun zoh ah hin Khrihfa kan si hrim lo. Hakha hi, Hakha khuachung ummi hi Khrihfa lu ah kan si lo ti hi kei nih phungthluk bia bantukin ka chimmi a si. Ramdang ummi nih Lai Hakha ummi kong an kan cawnpiak i an kan timi cu Laitlang ah revival ṭhatnak a um tiah an ti. Crusade an tuah tawn nain Hakha khuachung nun ai thleng lo tiah ramdang nih Hakha kong an kan timi a um i nan i pum nan i pumnak kan in zoh tik hna, revival a tlung, ṭhatnak a tlung, nan i nuam tiah nan ti nain a Hakha khuachung nun zoh ah hin Hakha nun pakhat hmanh ai thleng in kan in hmu hna lo tiah an kan ti. Cu zong cu ruah a tlakmi thil pakhat a si. Hakha hi Khrihfa kan si. Khrihfa khualipi kan si tiah ti awk a ṭha maw ṭha lo ti hi biahmaisa ah chim ka duhmi a si. Chin-Yongda nih zanlei sang ni nem ah khin veranda in ka dir i khua ka cuan i mino tete cycle nih cit an i chuan i deng kuya khai kuak kan zu Chin-Yongda nih bawlung krom ah kan kal zu ding lai lei i ani nih kan rak tlunnak Khrihfa upa kanmah bu pawl si zongah ka dang a si zongah khan bawlung puai paih an zoh le an cawlcangh ka zoh ah hin me hi Khrihfa si cu a si ko ti ka ti. Laimi zatlakpi nun ka zoh ah hin Khrihfa sinak mui hi Hakha nih kan keng rih lo hi ti hi keimah pumpak hmuh ning zongah ka hmuh ning a si. Pathian minung hna Hakha khuapi ai thlen khawhnak hnga dingah piangthar vialte hi ṭuanvo kan ngei. Grace Khrihfabu ṭhat tiang lawng hi Grace Khrihfabu ṭhawn le ṭhat tiang lawng hi Bawipa nih ṭuanvo a kan khinhmi si lo i nan Khrihfabu chung cio in piangthar vialte nih Hakha khuapi nun thlen hi Bawipa nih a kan duhmi a si ti hi tuzaan biathawknak ah nan sinah chim ka duh i Cu ka vun chimnak cu tuzaan i chim ka duhmi hi Pathian biak le thangṭhat ti hi zeidah a si ti hi chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu Pathian biak hi a huammi paoh nih maw biak si, ai manhmi nih maw biak si, aho nih dah Pathian a biak tawn ti hi pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu Pathian a biatu hna hi biakinn chung i kan zia ṭhat hi a za kho lo maw? A Chin ta nih tiang tiang i zia balang kha a hau theng maw? Pathian a biami le bia lomi hi kan zia ai lawh awk a si kho lo maw? Ai dan awk a si maw ti hi Pathian a biatu taktak hna kan zia hi zeidah a si awk si ti hi thil pathum nan sinah tan ta ka duhmi tuzaan a zan khatnak a chim ka duhmi si. Pathian biak timi biafang hi kan hnulei hrawng zong ah voikhat cu ka langhter ko te ka ruah i Genesis dal 20 le dal hnihnak ah hin Pathian biak ti hi a voikhatnak Genesis dal 20 le dal hnihnak atu kan relmi cang cang nganak ah hin Pathian biak ti hi a voikhatnak a biafang in a lang hi Genesis 22 cang nganak hi a si. Mah hlan ah hin Minung nih Pathian an bia lo ti si lo nain Pathian an bia lengmang ko nain Pathian ka bia lai, Pathian ka bia timi biak timi biafang hi Genesis 22 hlan ah voikhat hmanh um lo i a voikhatnak kan Bible tu chung i a umnak cu Genesis 22 cang nganak te hi Pathian biak a umnak a voikhatnak a si. A si ahcun Pathian biak, Pathian thangṭhat kan ti lengmang mi hi khuazei biafang in dah rat i zeidah a lungput a si? Ni na Pathian kan bia kan timi hi a biafang he dah ai lo maw? Bible nih a hmanmi Pathian biak le ni nih kan Pathian biak ni hi dah ai nai pah maw? Ai hla maw? Bible nih Pathian thangṭhat a timi hi le ni nih Pathian kan thangṭhatmi hi ai lo maw? Ai hla maw? Rep awk um maw? Chap awk um maw? Zumh awk um maw ti hi a bia cu a bia in kal awk a si caah Bible ca zoh buin Pathian bia ngai dingah kan sawm hna i Pathian biak ti hi zei set hi dah a si? Pathian biak ti cu Hebrew holh in shakho ti si. Zaangfahnak te min ka zul hna hmanh u. Shakho. Shakho. A fawi deuhnak in sakho kan vun ti tawn lai. Sakho. Sakho cu sakho sakheng ti kha. Sakho. Sakho. Sakho cu si lo nain sakho he ai naih te ta khan sakho cu ti bia ka si. Hebrew holh i Pathian bia worship, what praise and worship kan timi Pathian biak ti cu shakho ti si. Shakho ti sullam cu zei ti si tiah cun kun, bawh, khukbil ti khi si. Kan khuk kan i bil, kan lu kan khun. A caan ah vawlei i cuang i bawh kha Hebrew i shakho ti a langhtermi a si. A si ahcun biakinn kip ah khan na mitthlam khan hei leng law, hei kal ṭhan law, Bawipa ni sin i biakinn i kan kal khi zeiti ah dah kan kal ti ahcun Pathian biak le Pathian thangṭhat ah kan kal a si kaw. Pathian biak cu kun, khupil, bawh. Pathian cu tah kan bia maw ti hi hal kan duhmi hna a si. Khrihfabu Grace Khrihfabu a rak dirka te ah ṭhutnak kan rak ngei lo i pher ah kan rak ṭhu i cu pher kan rak ṭhut lio ahcun thlacam fate hi kan khuk kan rak i bil i khukbil thlacam cu a phun a rak nang deuh. Khukbil thla na khuk nei bil i thla na cam siah cun na thluachuah bia khi ai thleng. Hi amak ngai khi lenglei kha Pathian na zohmi cu si lo, khukbil kha Pathian nih a upat bik cu si lo nain thinlung a zohtu Pathian a si nain na khuk nei bil in thla cam le na val hi ti chon i thlacam kha a bia ai lo lai lo. Zeiruangah bia ai lo lo te cun kan khuk kan i bil tikah khin i lungtaknak hi a hung ra i Pathian kha lungtak tein kan chawnh i cucu Pathian biak timi i aa kho ti i a langhtermi cu a si. Biakam hlun ah Pathian an biak tikah hin a tam deuh cu an khuk nih bil, an kun, an bok. Biak timi biafang cu aho le aho lakar i hmanmi le si tiah cun sal le bawi lakar i hmanmi si. Sal nih a bawi a chawnh tikah zeitik hmanh ah tlak eu in zeitik hmanh ah sal nih a bawi chawnh phung a si lo. Cun dir bu zong in a tam deuh cun chawn lo i sal nih a bawi a chawnh a si siah cun khukbil bawh bu in a bawipa mit kha zoh phung a si lo. Sal nih a bawipa mit zoh phung si lo. A upatnak langhternak ah kun i bawh i chawnh ding a si. Zeicahtiah cun a sal nunnak kha a bawipa kut ah um caah a si i a bawipa nih na salpa kha a duh tik paoh ah thah le a nunnak laknak nawl a ngeih caah a nunnak a ngeitu a bawipa chawnh tikah khukbil hmaizah upatnak he a chawnh zungzalmi biafang kha sertu Pathian kan chawnh kan biak tik i kan hman hnga dingmi umtuning cu a si. Vuangtu nih an ka chim i a hnu ka chim ṭhan tikah vuangtu nih cun a cheu nih cun rem sasai lo nain vuangtu ka kal lio i an ka hrawkmi cu kannih vuangtu siangpahrang cu a thih lio ah a sal ai vui chih tiah vuangtu nih an ka chimh. Aw si tak kanmah lei zong ah hin sal ai vui chihmi minung kan um ve rua a khua cu ka hngal lo. Vuangtu bawi cu Lai Laimi vialte bawi siangpahrang lakah hin Mirang nih a ti hmanh an rak piohmi milian ngan taktak a rak si. Cu a thih lio ah hin a salpa a nung in ai phuh chih tiah vuangtu anmah upa nih sal le bawi kan i niamsan ning kong Onesimus le a bawipa an rak i nawlnak kong ka chim pehpar ah tokum ah hin siapa kanmah bawipa zong hi mu a rak thih lio ah a sal ai rak vui chih i rawchawng an rak pek i rawl an chiah i khan chung in beleu an rak tumter ti kha anmah vuangtu bawi nih an rak ka chimh balmi a si. Laimi zong hi sal a rak zua balmi miphun kan rak si i sal zuat lio an rak um si lo kan nih hna hi sal phun deuh kan rak si hna i duh paoh in rak nawnnok phun mi kan rak chawnh hna zong ah hin mithmai zoh lo tein khukbil in a rak chawn phun minung kan rak si hna. Sihmanhsehlaw thawngṭha a rung phak caah sal le bawi chiankheidannak um loin ruah tin kan i sasan khawhnak hi thawngṭha ruangah a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sal dirhmun ka ruah tikah a nung komi, a zaw lomi, nupi fate a ngei ve komi a thih tik i i vui chih lungtho tein khaan chungah vung luh i khaan chung zong i a bawipa nawl ngei rih i khuang tum rih le baleu tum rih hi khuaruahhar taktak a si. Cucaah biak timi biafang cu ai niamsang tukmi sal le an bawi le lakar i i chawnhnak biafang i a rami shakho a si. Cu bantuk cun nihin i zumtu vialte vawlei cung i minung vialte hi aho ka mi dah kan si cun Pathian kut ah ummi kan si caah a duh tik paoh ah lak khawhmi, a duh tik paoh ah hrawh khawhmi, a duh tiang paoh zuah khawhmi kan nunnak hi amah Bawipa kut ah um caah cu kan nunnak a ngeitu Bawipa kan chawnh i kan duhnak le kan i lawmhnak kan chim tikah hin upatnak langhternak ah kan khuk kan rak i bil i kan lu kan kun i a bawh i rak bawh hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Hi ṭhutnak hi ṭhut i khukbil kan va sinpi lo i zei khum an siah maw ka hika kan i pumh tikah Pathian upatnak ah kan ti khukbil cu ṭhutdan kan ngeih hnu khan kan vun ngol i lukhun tal khan kan langhter i kan pumthawknak paohpaoh ah upatnak ca Pathian tihzahnak ca kan lu kan kun i sualphuan le pumapnak in kan pumhnak kan thawk tawn zungzal. Mah duh ahcun ṭuang hi thiang selaw a nemmi khin i phah selaw phukbil bak khin Pathian bia hna selaw ti cu riam tak hnga. Biakinn chung i na kun thiam i na khuk nai bil thiam lo hmanh ah na inn tal ah khan cun na khuk i nai bil lengmang hrimhrim awk si. Hallelujah. Na Pathian na chawnh tikah khuk bil bakin a rem sia cun na ihnak khan zongah khin Pathian upatnak langhternak ah a bawh bakin bawh ding a si. Bawh ka ti tikah ihnak hi thathut phun i khupthal i le bawh ka ti duhmi si lo. Thawh huam lo i khupthal i le bawh kha cu Pathian zei rel lo, sawngsan lo si. Dawh tein i sar i sar i sar i tuang lai i bawh kha ka chim duhmi si. Pathian hi upatnak langhternak ah a mai ah khan bawh piak ding, khukbil piak ding bak hi Pathian biak timi shakho nih a langhtermi a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi a si. America nih hin tamara an rak ngeih bal i Pathian minung taktak an rak ngei i tamara hmanh nan duh siah cun devotion an tuah lio ra u law thla cam tik a bokmi paoh kha a bokmi pa kha America tamara si lai tiah a rak ti ngammi tamara an rak ngei bal. America tamara hmanh nih hin a zung i thla cam tikah khukbil a ti riam lo i ṭuang lai bak ah a bokmi tamara dawh an rak ngeih bal cu. Pathian minung hna Pathian hmai ah hin kan khuk kan i bil i kan pawh i kan kun hrimhrim awk a si ti hi shakhaw Pathian biak timi biafang nih a kan cawnpiakmi a si ti hi tuzaan ah langhter ka duhmi a si. A sullam cu kun le paw nih a hei langhtermi cu Pathian ṭih, Pathian upatnak langhter hi Pathian biak ti hi a kan hmuhsakmi a si. Sinain chan cu ai thleng lengmang i nihin kan chan ah Pathian kan biak tikah hin kun le paw cu kan chim loin nihin ah a paw ngaimi cu zakpathal hna hin Pathian biak zong hi a hung um ve cang i a mak ngaingai. Bible na chung na to cun Pathian minung paohpaoh hi thlarau in an khah i Pathian ṭihzahnak an langhter tikah zeitik hmanh ah an i thal lo i pok te khup le khup bil lengmang in Pathian hmai kha kal a si lio caan ah Pathian biakning sita cu ai thleng lengmang i nihin ah cun zakpathal hna in Pathian biak a si i rem awk in na ruat ve maw? Chap awk in na ruat ve maw? Shakhaw ti cu sakthal ti um bal lo, ṭang eu ti bal. Mining hngal deuh ko cu bia nan ruah tik hna ṭang eu si. Kan upatmi hna hmai ah ṭang lung ah kau phung si lo. Pathian na upat na si siah cun Pathian hmaika hi thal in zeitik hmanh ah um phung a si lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan ngakchia lio i gospel team khual kan rak tlawn tikah nu he pa he phazawng bik kan rak i tawn hna i khatalei ah nu khatalei ah pa kan it hna i nu nungak fim cu an it tikah zakpathal bik vangkar in ih phung a si lo, sir paleng te ih phung a si. Sinain nu ṭhalo nungak bon deuh lo cu tlangval hmai ah kan zakpathal bin an it. Zakpathal ti ih cu nungak ṭhalo lungput a si. Zeitik hmanh ah kan upatmi hna hmai ah hin tangkeu le zakpathal in upatnak langhter a si bal lo. Upatnak langhternak cu hmailei kun le bawh hi a si zungzal ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian biak ti cu shakhaw kun khukbil bawh ti si. Pathian thangṭhat vun langhter ka duhmi cu Pathian thangṭhat ti cu Hebrew holh in yada ti si. Vun ka zul ta hmanh u, zeidah vun ka ti hmanh u. Zeidah? Zeidah? Zeidah ti cu si lo nain ai nai ca zeidah ti kha yada kan i cinken khawh nakhnga ding ca zeidah ti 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 a si. Yada ti cu kutthler ti si. Kan dihlak kan kan kut vun hler ta hna si. Hihi Hebrew holh cun yada ti si. Hallelujah. Kan kan chung Pathian thangṭhat ti cu kutthler thangṭhat hrim kutthler hi ai tel. Hallelujah. Pathian thangṭhat an kutthler hi ai tel hrim. Nizan ni ni ah Kawlram cu ram fate nih taza cuai. Taza cuainak a ruang cu na ram tawka bik i ummi ram fa miphun fate kha na hrem hna, na thah na timh hna, an nyuchet na timh hna, cucaah taza kan in cuai lai ti i Africa ram i ram fa pacek te kha Kawlram taza cuaitu ding ah tu dir i taza cuai thluahmah ti cu kan zaten kan theihmi si. Kan pi i kan ram uktu a kan hruaitu bik cu tu hi TI zung ah a lu a chuah lio lengmang si. Cu a lu a chuah lengmang mi cu na ram chung ummi miphun fate kha a nai na chit hna i ningcang lo na tuah hna caah ram hmaan lo na si tiah ram fa pacek te nih khan Kawlram kha taza cuaitu hi tiah a kong an ceih lio si. Cu a kong an ceih lio caan ah cun hi kan Kawlram cu amah hruainak na kalmi kan si caah nizan ti ni kha zingka tein an i chok i an pi hmanthlak kan i tar i kan ṭhohkhan ko, kan ṭhohkhan ko, kan pi Suu nih a tuahmi hi luthu vialte kan lungtling ko. Khuataw i ummi hna kha thah dih kan timhmi hna si lo, an tuahsernak vialte kan ṭhohkhan ko tinak ca lamthluan ah khan nizan timi kha ṭhohkhannak ca an kut an hler kha. Makhan kut an hler ah khan dai tein an kut an hler lo, an kal sawh lo zei an ti, an kut kha an hler, an kut an hler i thokha an aw kha cu ka thei kho lo nain kan in hnatlakpi ko tinak ca an kut an hler. A sullam cu yada an tuah. Yada an tuah dingmi sullam cu kan pisung nih a tuahmi thil vialte hi kan ṭhokhan, kan lungtling, kan cawisan, na tuahmi vialte kan lung a tling tinak caah an kut an hler i si. Thangṭhat ti cu kuatler ti si i Bawipa kan cungah ṭhatnak vialte kan ruah kan i lawmh tikah Bawipa kai lawm tuk te kut hi rak hler ding hrimhrim si ti hi yada thangṭhat ah hin kuthler hi ai rak i tel hrimhrim mi si. Cucaah Pathian biak cu khupil, Pathian thangṭhat cu kuthler ti hi a si ti hi nan sinah langhter ka duhmi si. Pathian thangṭhat thlacam le Pathian biak thlacam hi a lettalam a si. Zaangfahnak tein nan min ka zulh hmanh lai. Thangṭhat thlacam nan min ka zulh ta lai. Velngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Ti na rawl na ka pek ca kai lawm. Khamhnak a lakin na ka pek ca kai lawm. Nangmah biatu na ka ser ca kai lawm tuk. Cu Pathian nih an tuahpiakmi vialte cu ruang kai lawm, kha ruang kai lawm, kai lawm, kai lawm, kai lawm, kai lawm, kai lawm, kai lawm ti kha yada thangṭhat cu a si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Cun cungah kan patar pa pakhat cu crusade kan tuah lio ah an pastor pa kha mah kan patar pa hi thla camter ve law thlacam thiah ve law ṭha lo maw tiah ka ti i Pastor pa nih a rak ka lehmi cu anih cu thlacam ah hin kai lawm, kai lawm ti lawng te ti a thlacam hi kan zah dih. Cu Bawipa ti ro na pek ca kai lawm, kai lawm, kai lawm ti lawng te, kai lawm ti lawng te chim ca hin a thlacam ngei hi hi a thu san lo kan huam lo tiah a ti. Kai lawm, kai lawm a ti tukmi pa kha thlacam thiah awk ah an rak duh lo. Tlawmpal ah rawl a ulnak in a nunnak a liam ti kha kum hnih thum hnuah ka vun theih ṭhan. Pathian minung hna, Pathian sin in lunglawmhnak chim, Pathian thangṭhat ti cu kai lawm, Bawipa cu kong ah kai lawm, cu kong ah kai lawm ti kut thlir i Bawipa kai lawm tuk, kai lawm tuk, ka pa kai lawm tuk ti kha Pathian thangṭhat cu si. Pathian thangṭhat ka vung fiang i ka kal lengmang tikah rawl ka ei lai ah hin ka mitthli hi a hla lengmang. Rawl ei lai mitthli tlak kha cu ka pawngkam i ṭhumi khan lungrawk dih lai ti hi ka phang i rawl kho hmai i ka ṭhut i thla ka cam ka mitthli hi a hat lengmang cu. Zeicahtiah rawl kho pawng i ka ṭhut ah ka mitthli hi a hat lengmang tiah cun kai lawm tuk. Rian ka ṭuan lo nain nihin ni tiang rawl ka eimi te hna ka ruah hin a celh bak khan ka celh lo i cabuai hram i ka ṭhut ah ka kai lawm tuk i ka mitthli a chuah cu. Nannih cu ahcun nan i thaw i Bawipa, a thu ra thiang vialte van thianter law, run kamhter law, thluachuah run pe law tiah na pe thluaimai lio ah khin kei cu kai lawm tuk i ka mitthli he rawl kho cungah hin caan ka hmang. Cucu Pathian thangṭhat yada timi cu a si. Pathian biak thlacam ti belte cu kan hnu ka zul ta hmanh u. Velngeitu Bawipa. Velngeitu Bawipa. Pathian vialte lak i Pathian. Pathian vialte lak i Pathian. Siangpahrang vialte lak i cungnung bik siangpahrang. Siangpahrang vialte lak i cungnung bik siangpahrang. A ka sertu Pathian. A ka sertu Pathian. Sual ngaithiamtu Bawipa. Sual ngaithiamtu Bawipa. Zei kong dah ka chim ti cun amah Pathian kong lawng te kha ka chim. Amah Pathian kong lawng te chim kha Pathian biak thlacam cu a si. Pathian thangṭhat thlacam ti cu Bawipa nih kan caah thil ṭha tuah mi vialte pakhat hnu pakhat rel i cu kong ah kai lawm kha kong ah kai lawm ti hi thangṭhat thlacam cu a si ti hi tuzan ah pakhatnak bik ah Pathian biak le Pathian thangṭhat ti hi pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu Pathian biak le Pathian thangṭhat hi a huammi paoh nih maw biak a si, ai manhmi paoh nih maw Pathian hi biak a si. Biadang ka chim siah cun zei ruangah dah nang hi Pathian biatu ah nai ruah i Pathian na biak a si lo si le biadang ka chim siah cun Laimi Khrihfa kan si hi zei ruangah dah si si lo si le Laimi vialte lak i nangmah kherkher na va pian thar i Pathian na biak hi zei ruangah dah si na kawl tuk maw crusade ma na kai lengmang Pathian hi lungsau te ma na kawl caah mah bia tu nai chan maw zei ruangah dah Pathian na biak zei ruangah dah kanmah hi Pathian bia tu kan i chan i midang kan innpa kan chakhrang hi Pathian bia tu ah kan i chan lo. A caan ahcun ka ruahmi cu kan innpa tete khi Pathian bia lomi an um len i Laiholh an thiam tuk ko. Ka ruah tawnmi cu kan innpa Pathian a bia lomi hna, Laiholh a thiam komi hna sinah atu tiang thawngṭha chim dah rih lo. Mu cucu ningzak ngaingai a si. A rong ko ka ruahmi cu kanmah chungkhar kan si ko caah kan ai bik kan pawngkam tete ummi kha Pathian bia lomi an si. Laiholh thiam bakmi, ai daw bakmi kan si. Pathian bia lomi si nan thawngṭha nan inn ah ka chim ko maw tiah voikhat hmanh kan i bel hna lo. Nihin cu an ṭapa ka hmuh i senzuai bi khin a ra i ah ka zoh i ziah me hi kan i chawn ṭha te kan i chawn ai dawmi kan si. Mi nih hi tluk i ai dawmi hi ziah a sinum an thawngṭha hi kan chim chun ko tuah lo ti hna kha nin chun ka ka thinlung ah bia la tun dawtmi tampi na inn na pawngkam ah Pathian a bia lomi hna tisa ai dawmi tampi um ko nain va kal i thawngṭha va chim kha ahohmanh kan lung ah chuak lo. Siachan balte nih nai ah Pathian program a si. Hika ummi Laiholh a hmang lomi pawl thlarau hna tlaihnak program kha siachan hmang khan vun thawk a si i zeitluk in dah a sunlawi. Sinain kannih kan innpa chak khan ai daw bakmi, Laiholh bak a thiam bakmi, Lai nunphung vialte a tep ṭung nain Pathian a thei lomi hna sin i thawngṭha kan chim rih lomi le thawngṭha chim awk i kan pem rih lomi hi kan rak mak ngaingai kan mit khattelei khin a rak caw taktak si. Ninin chun ka ruat ka lung a ṭha lo. Kan va chimh hna lai i an duh lo a si si ahcun cucu zeitin an hngawng cu kan va dih khawh fom hna hnga? Thawng chim cu hngawng dih zong ah phung a si lo i kan va chimh hna an duh lo ahcun cucu kan nih lei ṭuanvo kha thiang i a timh kan i timh lo i kan thawk lomi hi kan mei ngai ka din in chun cu sen pin a rami ka hmuh hna tikah ka thinlung ah khin phun tampi in ruahnak a rung chuak i Pathian nih lam kan hruai selaw chimnak caan zong kan ngei te ṭheo lai tiah ka zumh i ka chim duhmi cu ni ah ziang kan innpa kan chakkhang tete ah Laiholh an thiam ve ko kanmah bantuk an si ve ko nain ziah Pathian an biak lo kannih hi Pathian kan biak mi zei nih dah Pathian an biak tawn i mi zei nih dah Pathian an biak lo ti hi tuzan ah a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A caan ahcun Pathian biak hi kan i manh cang Pathian kan bia ruang ai manhmi paoh nih Pathian biak rian ngei lomi paoh nih Pathian biak in kan rak ruah i Cathiang kan zoh a si siah cun Pathian a biatu hna hi aho nih dah Pathian an biak ahcun amah Pathian nih ka bia tiah a kawhmi hna lawng nih Pathian biak si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tuzan i Pathian na biaknak hi thawngṭha Bawipa nih an kawh caah cu kawhnak aw a theimi paohpaoh nih Pathian biak si. Tuzan i Pathian na biak hi nai manh ca zong a si lo, na huam ca zong a si lo, na huatana ca zong si lo. Amah nih amah biatu ah an kawh an thim ca si. Hallelujah. Zeitluk in dah Pathian biatu kan i can hi khuaruahhar taktak si. Kan kawl ca zong a si lo. Amah bak nih khan a kan thleidan ka bia te amah bia tu ah thimmi le thleidanmi kan si caah tuzan i Pathian bia lo tampi lak i Pathian bia tu kan i cannak a ruang a si. Cang hnihnak na zoh si ahcun Pathian nih Abraham kha a min bak in Abraham tiah a ti. Abraham nih Bawipa kaan pum ko tiah a ti. Na fapa kha i lak law Moriah tlang cungah va kal law keimah biaknak hnga ding caah raithawinak va pe tiah Abraham bak kha Pathian nih a kawh caah Abraham hi Pathian bia hi ai thawhnak a si. A huam ca si lo, a fim ca zong si lo, a watana ca zong si loin Pathian nih amah biatu hrimhrim ah a min bak in a kawh caah a si. Bible ca chung i Pathian biatu paohpaoh hi an huam caah Pathian an bia lo, a kawhmi hna lengmang nih Pathian an bia. Jesuh zong nih tiva kam ai chawkmi hna tampi an um. Cu tampi lakah cun Peter kher kha a auh i Peter na sur ngol law mi tlai tuah kan ser lai tiah a kawh i a zulh. Pathian nih a kan kawh caah amah bia tu ah kan i cang. Hallelujah! Pathian a ṭhat ning hi kannih cu kan kawl caah Pathian kan bia lo nan timi hi nanmah le nanmah do hmak nan i pek cu. Pathian na biaknak kong ah hin sunparnak na co khawhnak hnga ding a pakhat zong khim lo. Nangmah nih Pathian kawl awk na hngalh hlan ah an kawl chung cangtu Pathian a si. Hallelujah! Cucaah tuzaan i Pathian ka biak ni hi ka huam ca si lo, kai thim ca zong si lo, amah nih amah biatu dingah thimmi ka si caah ka rawl a ṭam zongah Pathian ka bia lai, cancer ka ngeih te zongah Pathian ka bia lai, ka thih tiang Pathian ka biak lai nak a ruang cu amah thimmi le thleidanmi ka si. Nang tah na min in Pathian nih amah biatu dingah an sawm, an ko ve cang maw? Asina kanmah rual in Pathian cu kan va biak. Mifim thil vialte lungkua tang an i dawh dih ti khi zei ruangah dah si? A taktak ahcun Hakha khuachung i Pathian biami hi ṭial lo deuh dawh an si cu. Catang ngei theng lo, phaisa bi tete keng theng lomi, phaisa bi tete eh, catlap bi tete keng theng lomi, Caṭial min ṭial thiam hmang ṭialo tete nih Pathian kan biaknak hi Pathian cu ṭialo i thim in sunparnak co ai timtu Pathian a si caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah Pathian bia tu kan i chanmi hi zeidang vialte nakin a lawmawm taktak. Nai hrawng cu kan nu hi Pathian dawtnak a theih ning a phuntang ka ti lai maw, a zei ka ti lai maw, zei biafang dik ka hman hnga, zei biafang paoh kha hei hmang ko nung ka va khian khawh lo zongah nai kha Cinkhua ah a run ka zul ve. Pathian bia chimnak ah tlawmpal te biatawi te chimnak a ngei. Cycle kan phet ka pherh i zan ah kan hung i Cinkhua in Hakha tiang ah hin amah nih tette a khan nih kei biachimnak caan Hakha kan phak i Cinkhua le Hakha lakar a tawi tuk kan i za lo. Ah bia ka ruat uchung kai tuk keimah hi mi vialte lakah mi vanṭha cem ka si. Pathian ka theihmi hi ka unau vialte lakah tikah a unau pawl hei zon hna an te le lei hei zon hna tikah khan a paw khi ai cenet kho tuk. Zeicah ai cenet tiah cun kan khuasaknak ah kan re thei tuk nain khuasak nuam le nuam lo ah khan ai lawm kha si lo. Pathian dawtnak a theih i biatak a pem chin lengmang tikah a ning khi diriamhnak a khat. Zeiruang ah kan nun i kan diriam awk si nih cun ziah amah bia tu ahcun amah nih cun a kan thim. Kanmah nakin dawh deuh le ṭha deuh i a rian a ṭuan thiam hnga dingmi tampi lakah a zeiruang dah kanmah rual a kan thim. Vel a kan ngeih caah kan min bak in a kan kawh i thawngṭha kan theihter i thawngṭha bel tete kan theihmi hmang khan kan nun a kan thlen i amah nih a kan kawh i amah bia tu a kan ser caah a si. Hallelujah! Amah bia tu kan si hi zeidang vialte nakin a sunglawi cemmi a si. Nizan kha khua caan kan hmang i kum khat chung cu ti ni kum khan program kan rak saduhthah cangmi kan rak kamh cangmi hna ka si. Dawtnak zanriah kan hung dumpi hna i nikum khan dawtnak zanriah kan in dumpi hna te hna lai kan ti. Zeitik ah hei hei an ti kum a hung liam nik tikah khan tel awk kha ṭha lo ni zai kha kan hung kal i kan nu cu tette khak ciammam i kan khuanu pawl nih an theih tikah a cu tluk i a va teh ṭiam i Bawipa dawtnak ai lawh an zoh tikah khan an khing ka lau tuk i siangcung phungchimnak in Ngan pa nu tete khan kha thazaang kan la deuh an ti. Ngakchia he upa an mitthli ka hai. Zeiruang ah mitthli hat tiah cun zeidang ah khan si loin Van pa nu i Pathian biatu a sinak le Khrih dawtnak a theih i a nun a zan ning kong vawlei thil zeihmanh a si lo ning kong tete a vun khan hna tikah khan an i lawmh ning hi khuaruahhar taktak a si. Zeidah tuzan ah cucu hrawk kan duh hna ahcun Pathian na biak hi na fel caah si lo, na kawl caah si lo, lungsau tein na kawl caah bangke na Pathian na hmuh khi si lo, amah tu nih an hmuhmi na si. Hallelujah! Amah tu nih na min in an kawh i amah bia tu an thimmi na si. Hngalh ahcun i lawmh lo awk hi lo a that hi. Abraham kha Pathian nih Abraham na fapa ngeihchun kha put law Moriah tlang ah ka riah te amah bak a min bak in a kawh. Biakam thar ah Jesuh nih mi a kawh tik hna hrawnghrang in mi a ko lo, an min bak khan a kawh hna. Nihin tu ahcun kan min in a kan ko ti lo nain thawngṭha in a kan kawh i thawngṭha chimnak um tik i ngaih duhnak thinlung na ngeimi hi an kawhnak aw a si. Bawipa he nan i kawhnak aw nan i thei in nan kawhmi na si ve maw ti hi tuzan ah pahnihnak ah hrawh kan duhmi a si. Abraham nih cun Pathian kawhnak cu theih i cu a theih cun minung pali tlang lei an kal i a kalmi cu Abraham a fapa Isaac hi Pathian biak ding a kalmi si lo, Pathian biaknak i thah dingmi si. Isaac hi Pathian biak ah a kal lo. Abraham lawnglawng hi Pathian biak ah kal. Isaac cu tuu can i thah ding ah a pa nih ai hruaimi si. Abraham Isaac nih Pathian ka bia lai ti awk a hngal lo. Anih cu Pathian biaknak ah a thah hnga dingmi tuufa bantuk si. Cun pahnih ai kalpi chih hna i hi pahnih ai kalpi chihmi hna hi khamh thawinak hnga ding ca i thing phortu rang zulkhal pahnih ai kalpi chih hna. Minung pali Pathian biaknak lei an kal nain holawng dah biaknak tlang ah va kai te cun Abraham le raithawinak i a hman hnga dingmi a fapa lawng an kal i an va kal i tlang an phak tikah Rangcawng pahnih kha Abraham nih nannih cu hika in rak um law kei le ngakchiapa hi kan va kal lai i kan va bia lai a ti. Kan va bia lai ti cu Pathian kan va bia lai ti kha si. Jehovah Pathian kha cu a min a chim lo nain kan va bia lai tiah ti. Zeiruang dah min a chim lo tiah cun hlan lio ah hin Jehovah Pathian ti hi a min an rak chim ngam lo. An rak chim ngam lo caah kan va bia lai tiah tinak kha si. Jehovah nih cun Jehovah Pathian, zungzal Pathian, zeizong vialte cungah nawl ngeitu Bawipa ti a min kha direct direct in kan auh ngam nain Biakam Hlun ah Jehovah Pathian ti hi an kaan a rak tuah ngam lo. A rak tuah ngam lo caah Pathian ti ai ah khan Jehovah Pathian ka va bia lai ti ai ah khan kan va bia lai tiah a min chim loin Abraham nih a tinak hi a si. Ka ruahmi cu ziah Abraham nih hin tlangval pahnih hi ai kalpi ve ko hna hnga lo, biaknak phungphai zong hi thei ve hna seh tiah tlangval pahnih hi ai kalpi ve ko hna hnga lo ti hi ruah awk um taktak mi si. Sihmanhsehlaw tlangval pahnih ai kalpi hna lonak a ruang cu Pathian nih a kawhmi hna an si lo caah khan kawhmi lawnglawng nih Pathian biak a si caah caan saupi cu tlangram tiang ka cu an i zul kha nain tlang a phak cun Pathian biaknak hmun a hung phak lai khan cun Abraham nih rangcawng pahnih kha a thawh hna i rang hi run cawng law kan va biak dih hnuah kan rung kir ṭhan lai tiah a ti. Tuzan ah hin Pathian biaktu taktak man na si, Pathian biaktu rangcawng dah na si. Na piangthar taktak maw? Na pianthar lo ahcun rangcawng na si. Pathian biatu hna rawlchuk biaktu maw na si? Lakphak ti phio biaktu sawsawh, evangelist cawng hramtu sawsawh, mah pianthar ṭung lo, crusade fate sanpiuk chuk lengmang mah pianthar ṭung lo rangcawng hoi na si maw ti hi ka sia na herh tuk i rangcawng bo ah hin i phuak cak Rangcaw bo ah hin chuak cang law biatu taktak na si khawh nakhnga ding caah thlarau aw hi ngai law Bawipa nih kawhnak aw hi na theih a si siah cun rangcaw bo ah hin biatu taktak ah Bawipa nih an thlen ko lai. Thleng dingah an autu le an hngaktu kan Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Vawlei cung i chuahchan ngei lo can na ka ruahmi cu Khrihfa si pian tho lo. Tlangval dawh ngai tlangval dawh ngai si. Nungak i thlen lengmang i nupi ṭhit lo i fa zong pakhat hmanh ngei lo. Rum ngai i zawtnak phunphun ngei i ngeihmi vialte ku lawng ah chia mit lawng in zoh i ka chungah pakhat hmanh lum lo. Kha vialte nak a fak cemmi cu Khrihfa si ni cung i biakinn ah i pumpek ngai, bu ṭan ngai, thelhlem ṭhawn ngai, rawlchuan ṭhawn ngai, sathah fel ngai, vok hmul zia fel ngai, vok ka hrem zeizong vialte fel tuk cung i Jesuh he i ton lo hi ka zaang a fak tuk. Member vialte zong nan Khrihfabu cio ah pastor nih kan in duh lomi hna cu kan in sian hna lomi cu chungṭuan member ngeih hi san cu a tlai ko nain chungṭuan sawsawh i ngeih ding ah hin Pathian nih an duh hna lo caah chungṭuan sawsawh member si loin Jesuh he ai tong bakmi thlarau a co bakmi member na si ve ding hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi si. Nan umnak bu cio ah lo aa pe sawsawhmi hmunthur then sawsawhmi crusade tuah i sanpiau a chum sawsawhmi member si khan i phuak cang law biatu taktak ram ah lut ve cang ti hi tuzan ah sawm kan duh si. Na piangthar maw? A piangtharmi lawng nih Pathian biak khawh si hi nan hngal maw? Ka hnu in ka dul thau. Pathian cu Pathian cu thlarau a si caah thlarau a si caah a biatu hna nih a biatu hna nih thlarau in an chawnh an biak awk a si. Thlarau in an chawnh an biak awk a si. A sullam cu Pathian cu thlarau a si caah thlarau in na chawnh lai tinak a si. Thlarau in na chawnh khawh nakhnga ding caah amah thlarau kha dawkaw na ngeih ho cu nangmah nih khan Pathian na chawn kho lo cu. Pathian chawnh na duh ahcun amah Pathian thlarau kha dawkaw na chungah um ho cu. Kha thlarau ngei kha dawkaw piangthar timi cu si fam cu. Hallelujah! Na piangthar maw? Thlarau na ngeih cu na hngal maw? Thlarau na ngei maw? Na thlarau na Pathian thlarau hi lawng in tette an khang maw? Nizan ti ni pa thang he Thailand ah kan kal. Kan kal i cu kan kalnak ah cun bia kan mi cu pa thang na piangthar taktak maw ka ti. Kan ti ko lo ma? Na piangthar taktak maw ka ti. Ka piangthar ko ah kum tu hi ka dai thlang deuh eh. Oh, na kha cu a chiah ko. Kan daithlan nak tampi cu na daithlan kha ka buai lo sinain na piangthar taktak maw? Thlarau na ngei ka ti. Thlarau na ngei maw ka ti balte khan ua ua ti ka piangthar ko ti khin a dong i ka siaherh ngai. Pathian minung hna thlarau na ngei taktak maw? Thlarau a ngeimi cu thil sual kan tuah hnik tikah thlarau nih ei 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 a kan ti. Kan ngaihchiat tikah na ngaihchia hlah, na ngaihchia hlah a kan ti. Mi kan nek hna tikah ei ei mi nek hna lai ci an kan ti. Mi nan kan nek na tha chia hlah, na tha chia hlah kan ti. Hallelujah! Thlarau na ngei maw? Na thlarau na Pathian thlarau hi tette in khang tiin nifate na nunnak ah hin thlarau he bia nan i ruah maw ti hi thazaang bik te. Kanmah chungkhar kan si caah ka nolhmi na ka chim tawnmi U Thawng voi khat ka timi cu U Thawng pakhat te kan teinak um ti. Zeidah na ka teinak um? Kan cu U Thawng he cun zei zei paoh bia i ruahmi kan si caah U Thawng kan teinak Zeidah na ka teinak um? Ah, kan teinak pakhat te cu kei cu meeting ka tuah hlan ah hin thlarau he meeting kan tuah ta i machiti cu kan teinak si. Eh, na nal tuk eh, kanmah zong cu kan tuah cio ko cu. Ah, na tuah ve cun ṭha ko. Nain kei cu meeting i bia ka chim lai poah ah hin thlarau he meeting kan tuah dih hnu ah meeting ah bia ka chim. Maka kha tlawmpal te philh tawn lo kan lawh ter te. Na nal bia cu kan ngei cio ko tu na ngaih kha ṭha thazaang pek kan duhmi hna cu zei bantuk kan tuah ko ah hin thlarau he meeting a tuah pengmi thlarau nih chokhanmi minung kan si ahcun kan nun ah Bawipa nih sunparnak a co. Hallelujah! Thlarau na ngeih lo a si ahcun Pathian bia tu taktak zeitik hmanh ah na si lo. thlarau a ngeimi lawnglawng nih Pathian biak a si. A hlei in nihin biakam thar ah hin thlarau ngeih loin Pathian biak khawh si lo. A hrin ṭhanmi lawnglawng nih Pathian biak a si. Na hrin ṭhan taktak maw? Si lo si le hrin ṭhanmi ningṭi phen dah na si. Zong ah hin piangthar lawngte cawn zong ngai kai ve lo i thar lo aw ṭha ngai solfa thiam ngai ne nan kan tel biakinn vawlei cun a tang theng ve cu mu. Piangthar i cu solfa thiam na kan solfa thiam lo deuh hi tam dawh kan si. Piangthar lo deuh i solfa nan thiam i pa le nu kan cawn te kan simpi ngai sinain kha hlawh hla deuh kha kan in siang ti hna lo eh. Hi na chimtu sawsawh ah khan kan in siang ti hna lo. Solfa thiam chih cu hnuah thlarau ngeih chih ti kha thazaang fakpi pek kan duhmi hna si. Pathian biatu taktak na si maw ti hi tuzaan ah hin sawm kan duhmi si. Khrihfa si le pianthar le thar lo hi i hngalh dawh ho cu i hngalh khawh a si, fian khawh a si ti hi tuzaan ah pahnihnak ah chim ka duhmi si. A pathumnak i chim ka duhmi cu Pathian biatu le biatu lo hi kan zia ai dan awk a si tiah na ruat maw? Maw ai khat awk si ko tiah na ruah? Pathian a biatu le biatu lo hi Pathian ka bia ti chim hau lo in an kan theih awk ah maw na ruah maw? Ah, zeitin he kei ka piangthar ti chim lo cun an kan theih hnga. Ka piangthar, ka piangthar Pathian biatu ka si ti au lengmang khi maw? A hau maw? Cu pinah khin dah kan nun an kan zoh hin thar kan si le si lo hi an kan hngalh ve awk tah a si in na ruat maw ti hi hal kan duhmi hna a si. Nungak tlangval na chim siah cun nungak cu hiti kan zoh hna nak hin theih awk a si. Zakhat le zakhat cu kan thei lai lo nain nungak cu kan zoh hna nak hin ani cu nungak si ti hngalh awk si. Cun tlangval zong kan zoh hna tikah tlangval a si ti kha hngalh awk a si bantukin patung zong kan zoh hna nak hin patung na si ti kha an kan hngalh ve awk a si na ruat maw? Silo sile nupi ṭhitu zong ah dah tlangval design um awk a si ko rua tiah na ruah? Silo sile pa kan ngeih nungak lio in nuncan khan dah kan kal peng awk a si ko tiah na ruah? Pathian a biatu le a bia lomi hna hi kan zia hi ai khah awk chin man na ruah maw? Ai tan hrimhrim awk a si tiah dah na ruah ti hi thazaang pek kan duhmi hna a si. Biakinn chungah cun zia aho Biakinn chung kan zia cu ai dawh dih ko. Biakinn chungah ai si ai cami atu tiang cu kan um hraw lo. Zuding mi a caan ah an rat zongah tin an ṭhu i kan lak te an um ko. Lenglei minung mit zong ah cun kan nun hi ai lo dih ko. Sihmanhsehlaw Pathian a biatu hna hi kanmah te lawng khual kan tlawnnak le kanmah te lawng kan umnak ah hin kan zia hi Pathian biatu kan sinak hi a va langh zungzal awk a si na ruat maw ti hi tuzaan ah biapi takin na sinah hrawmh kan duhmi a si. Hi kanmah holh a hmang lomi hika kan unau pawl nih kan hmuh ahhin Pathian biatu kan si hi zah awk tlak in kan um in na thei. Chin Yota nih inn ka bia ka thawk i Chin Yota nih ah biakinn ah cun kan i pum dih nan Chin Yota nih kan va phak ah khin le biakinn phan lo ah khin biakinn phan pei a sual deuh ko khi Lailak phak ti dawr le Kawl zu dawr ah Kawl zu dawr a dai deuh. Rangoon ah zudawr kan inn pawng ah ka tlun inn pawng ah zudawr tampi um. An thawng pakhat zong thang lo. Au thawng zong pakhat zong thang lo. Kawl zudawr le Lailak phak ti dawr ah Lailak phak ti dawr ah thawng thang deuh. Kawl cu an din tikah ca miphun pi kan ti cu an tikah an to dai tin an um. An rit zong si le pakhat le pakhat khan i tlai dai tin an kal ko. Kannih cu hlai khat kan ban kan i reng. Hlai hnih ahcun kan unau zong kha na ngam maw ti si, cu ka ngei e ti si. Ah, ma cucu Khrihfa si si ko ti. Bawi kan phan dih i biakinn phak lo paoh ah hin kan duhmi paoh kan tuah i biakinn kan phakmi nun nih caan a hei thlen lomi hi Bawipa a lung a tling lai tiah na ruat maw? Suimilam pahnih chung hi Bawipa a lung a tling ko tiah na ruat maw? Biakinn chung in dawh ti thil kan i hruk i kan va phak hi mi hi Pathian biatu na sinak ah na lung a tling ko maw ti hi hal kan duhmi si cu. Laimi nih kan i palh ngaimi cu Pathian biak caan hi biakinn chung a si kan timi hi kan i palh taktak si. Pathian biak caan hi biakinn chung lawnglawng ah si hrim lo. Pathian biak cu khoika na kalnak kip ah khan dawk aw. Pathian a biatu kan si cu innta chung zong ah Pathian biatu kan si. Hallelujah! Khoika kan kal bu ah khan Pathian a biatu kan si cu. Cu Pathian a biatu kan sinak cu a langh awk a si lo maw? Maw kalnak kip ah dah ka piangthar, ka piangthar tiah kan chim a hau rih ko. Chim lo hin mi piangthar theih awk kan ṭha lo maw? Zahan kan khua ka vung kal cu Nak tampi lak i pakhat cu kan khua val sam ka zoh i sam lumeh kuan lo pakhat hmanh ka hmu lo. An sam me ca ai ka tlangval cu tam zong cun tam ve lo nain tlangval ṭha zong cun ve lo nain an lumeh hi ṭha tein dawh tein an lumeh ka zoh hna i kan khua tlangval pawl nan lumeh ka zoh i ka lung a tling tuk. Lumeh a ṭhatmi nih hin thinlung kong kha fak ka ti. Kan khuacang kan khuatlangval pawl cung zongah lunglawmhnak te ka chim. Zeicen khi dik an va pehzulh hnga cu Pathian nawl va si ko seh. Nizan ti ni ah khua pakhat ah nupi ṭhi dah ka kal i mah cun an khuatlangval cu kanmah khua tlangval nakin le mah paruk a niam deuhmi tete lawng te an sam cu ko kan u te van to tok ke ke sam sen si ai thu na buang ro lu bantuk in a van tar ti na an bawng bi khan sun thot i an tai lang ti lo, an tai hi an thuk cun ma cun tla te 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 khin chan an lu sam ka zoh tikah aw an khua hin zei paoh a cang te sual ko lai hi ta tiah ka ti. An khua caah siaherhnak nganpi ka ngei. Pathian minung hna piangthar kan si hi kan lu tiang hmanh ah khin maw a langh awk a si cu ti khi ka chim duhmi si. Kan thil hruk zong ah hin daw langh awk a si cu. Pathian bia tu kan sinak cu kan ei, kan din, kan nunchan, kan holh a langh awk a si lo maw? Hallelujah. Biakinn i na rat i suimilam pahnih chung dai te na ṭhut i na hi maw Pathian biak i a zami cu si. Hiti a za tham ahcun rawl kan dangh hna lai i suimilam pahnih tham cu kan ṭhutter khawh lengmang ko hna lai cu ta. An ṭhut i nan chuak an duh i pawn tuah ko lai cu. Pathian biak hi biakinn chung i suimilam pahnih chung dai te ṭhut a si tuk lo. Chunglei khen pei a si cu. Pathian biaknak hmun hmun khat te kan i pumh lo zongah pumpak in Pathian a bia tu nun ka pei kan kalnak kip ah a lang awk a si cu ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Voikhat cu tlangawng kai ci ding ah cun Tuktak tete kha cawk i ka pawngkam kha ka phawt hna. Ka pawngkam ka phawt lengmang hna i ka pawng i vanlawng ka mi bawipa na ka zoh i nangmah mi zeidah na si an ti. Siangngakchia ka si ka ti. Kei cu phaisa ngei lomi ka si. Ka ngeihmi pelte kha ka va cawk i ka pawngkam kha ka phawt peng hna. Ka nun i ka celh lo cemmi cu rawl ei i mah lawng ei, sawp nawn i ei i hmun hnawh khi ka ti taktak. Khual ka tlawn i kai harh cemmi cu mah lawng ei, mah kha khim tein ei, hmur i hnawh i ei lo bantuk i um kha ka celh bak lomi si. Cu ka pawng i ummi pa, officer pa cu leng ah va chuak i thil kha cu a va cawk a ka ai sawi a hmur kha ai hnawh i kan pawng ah cun chu kei nih ka neih lo chu ka cawkmi kha ka phaw i pakhat ai lak i ai dih. A ka zoh lengmang i a donghnak ah cun tlanglawng khan i thum le zan thum kan i ci. Nak ah bia ka halmi cu mi zeidah na si a ti. Siangngakchia ka si. Zei siangngakchia? Bible siangngakchia. Khrihfa man na si? Khrihfa. Mah cu hnu ahcun amah le mah kha ai phuang ve. Kei zong Khrihfa ka si ve. Kei cu officer pakhat ka si nain nangmah bantukin nun ka hrawm hna lo tiah a ti. Mah cu thawk cun a nun ai thleng i leng a va chuah ahcun officer thil cawk cu kei ka cawk, kei ka va cawk cu pei kual khat kha khin ka va zem hna ka suk officer kan ti cu bawi kan ti cu cu kan va cawk i phun lupi khim te khan a kan pek i a nuam ning cu khuaruah i ka umtu kha a ka zoh i Khrihfa ka. ka si kha a ka theih. Cucu Pathian bia a si. Bible siang ka rak tlun ka te ka Shenro hmai ah hin tlangval pawl ne vel ne vel e khusei ka tuah thak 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 an pawng ah ka kal a mui ning e ka ruah lo si. Zuri pawl nih cun ala ala pastor kal bak a lo dan ka ti. Ka mui pakhat hmanh an hmu lo nain ka ke thawng an pastor. Oh, si e. Pa, pastor kan si cu kan ke thawng zong in ka mui pakhat hmanh in ka hmu lo. Hi Shem ko hin an i tuai an i thua. Chap mah lak ah cun ai thua deuh lo mi pawl kam in mi pawl nih khan ka ke thawng ala pastor ke thawng bak si ko ai an ka ti. An ka ti an ka neih ngam lo. Duhsah te kan kal ning law ka bawmh chih hna lai zong si hngal lo si. Pathian minung hna zumtu kan sinak hi a lang awk a si rua. Hallelujah. Nutung na si hnu i na mit au a phin nawn si ahcun na pi ṭhalo na si tinak si. Patung na si hnu i na mit au a phin si ahcun patung ṭhalo na si tinak si. Pathian he nuva kan si cang hnu ahcun ṭhit cangmi mo kan sinak kha a langh peng awk a si. Hallelujah! Hallelujah! Ho bantukin phung kan chim khawh lo hmanh cangah an kan zoh ah piangthar cu hi bak hi a si awk si ti hi an kan ti awk si lo maw? Thlanglei kan pu sinah kan hung kal i kan pu Van Thalei pa pa khi kan hung kal i kan nu he cun timi cu Ucung nan ka piangthar na timi hi cu kan zumh ko eh. Na dal an piangthar mi tu hi cu zumh awk a har deuh eh an ti ti mah le far le kan ti cu ai ti na kan nang i ka piangthar na ti mi cu ka tho khan ko eh. Na darling le kan nu i kan piangthar an ti ve mi hi cu har deuh eh tiah mah far le kan ti cu an tla nih khan ai ti hna. Zei khom man so ka chim duh mi cu piangthar kan sinak hi khoika kan kalnak hi a lang hrim. Thantlang ah thawngtha ka chim i ṭhannak kum thong le kum nga rak lio ah khan siak nan rak ka sawm thawng rak ka chim i pitar nu nih inn leng khan a rak ka bawh i ka kut a ka tlaih i saza pa ah Jesuh na Ma cu voi khat te cu Jesuh na si ko lai ti ka tong i a phil ka phil lo. A kut a ka theih bak in Jesuh na si ko la ti. A ka zoh ah khan Jesuh hmuh bak in a ka hmuh. Jesuh cu ka si lo eh. Sinain ka leng hawng cu Jesuh a si lo nain ka chungah dawh Jesuh um cu. Amen. Jesuh cu a hmu bal lo, kei zong nih ka hmu bal lo nain Pathian bia ka chimmi kha zoh tikah a ngaih tikah Jesuh cu voikhat cu Canada missionary ka va leng hna i an nu le pa upat tuk tikah ka zoh i Sarah ka lung ah chuak ve ko. Sarah zong ka hmu bal lo. Nan ka zoh i an nu ka zoh bak khan an pa upat tuk tikah Sarah bak ka lung ah chuak. Sarah kong Bible ai ṭialmi cu a va upat tuk tikah a va kha ka bawipa timi Sarah nun ai tel tikah cu nu ka zoh tikah Sarah kha ka mitthlam ah cuang i ka lung ah chuak. Pathian minung hna zumlotu nih an kan hmuh ahhin kan hmuhsak khawh lomi hna a hmanthlak zong kan ngeih lomi a bia lawng kan ngeihmi Jesuh hi zumlotu hi hei hmuhsak khawh awk hi a si nain kan hmuhsak kho hrim hrim hna lo i nihin ni tiang cu kan rian a lim lo cio khan ah kan cang ko hi. Abraham cu Pathian nih amah biatu ding ah kawhmi si. Cu Pathian bia kai thawh ah hin Pathian cah sian lomi zeihmanh a ngei lo i a tar hnu i a ngeihmi fapa kha ai put i hri le ṭe in na mai la le chut bak a timh. Cu chut a timh khawhnak a ruang cu Pathian ka ṭih tuk caah a si. Pathian nakin ṭih deuhmi minung thilnung zeihmanh an um lo caah a dawt tukmi a fapa kha biakṭheng cung i khuai a siannak a ruang a si. Pathian biatu nih cun a biakmi hmai ah hin khuai sian lomi zeihmanh a ngei lo. Pathian na biakmi hmai i khuai sian lomi na ngeihmi hi Pathian biatu taktak na si maw? Abraham hi cu hi thlai tam lo in Abraham cu kum za a si ah 90 le kum kua a si ah cuarpar ai tan i kum za a si ah fapa fang a ngei. Fapa fang khan a ngei i a fapa Isaac raithawinak a ṭem hi kum za le kum 14 15 si a si. Tlangval chuak thiam duhnung a si bak ah khan a ṭem a ṭem i a chunh hnik i vutcam bantuk in cang dih lakin khamh dih kha a timh. A timhnak a ruang cu Jehovah Pathian bia kha an phung hrimhrim ah a ruah lo caah a si. An phung i ruah lonak a ruang cu a biak ca khan si. Amah bia tu i a kawhmi a si caah a biakmi Pathian kha a nawl al phung hrimhrim ah a ruat lo. Pathian nakin ṭih deuhmi minung thilnung a um lo caah a dawt tukmi a fapa kha khuai a sianh. Tu ah khin atu ka fapa thi hrawng hna ka si hna i vanlal cung khi Pathian nih biakṭheng cungah na khuai lai ka ti seh law Bawipa khamhnak cu tlau lio mei ti hnga biakṭheng tung bunh cu a fawi bak lai. Mah le fale hrin ciami lak i nam chuih khamh mi nih cu a har taktak mi si. Sihmanhsehlaw Abraham cu Pathian biatu a si caah a biakmi Pathian kha a ṭih tuk i a bia kha an phun ah a ruah lo caah tuah a timi paoh kha tuah ai timh caah a si. Nangmah na biakmi Pathian hmai ah hin khuai na sian lomi, kaltak na sian lomi, a thli tein na tlaihchan pengmi an biatu Pathian na biakmi Pathian nih khuai an fial ṭung nain na khuai sian lomi a um rih bu hin Pathian ka bia kan ti ve lengmang mi hi zeitluk in dah Pathian a bia riam hnga ti hi na biakmi Pathian hmai khuai sian lomi kaltak sian lomi na ngei ve sual maw? Pathian biatu taktak cu an biakmi Pathian hi an ṭih i a hmai ah khuai sian lomi zeihmanh an ngei lo ti. Zan ah Pathian biatu nih a ngeihmi zia nan sinah chim ka duhmi a si. Biakam Hlun ahcun Pathian ṭih hi hman lengmangmi si. Salm nih timi cu Pathian ṭih cu cawnpiaknak ngeih khi si ee ti. Phungthluk bia nih Pathian ṭih cu sualnak hrial khi a si a ti. Sualnak lente ai celh lengmang mi hi Pathian a ṭih lomi kan si. Accident i sualnak kan tuah hi cu zakhat ah 90 ah zakhat ah voikhat lawnglawng hi ruah lo bin kan tuahmi sualnak si. Tahchunhnak ah, ka hawipa he ka hawinu he bia kan i ruah i ka capo a luan deuhmi khi cu khakha cu lo bia va cang sualmi ka si. Sinain sualnak 99 kan tuahmi hi ruah bu cikcek tein kan tuahmi lawng te si. Kan i pah sualmi sualnak hi cu zakhat ah pakhat lawnglawng si. Sawm theih bu cikcek voi sarih kan ruah hnu i fian bu tein kan pah chanhrangmi lawng te si. Pathian minung hna, na biakmi na Pathian hi na ṭih ve maw? Pathian biatu nih cun a biakmi nunnak dihlak in upat i cu upatnak ah cun Pathian nih a fialmi khuai tal a fialmi kaltak a fialmi kaltak sian lomi le khuai sian lomi zeihmanh a ngei lo ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah hrawk kan duhmi hna a si. A donghnak bik i hrawk kan duhmi hna cu Pathian biatu hna innchung khrokhrau lunglawmhnak he an khat. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Na bia i chungkhar a buaimi nan um maw? Pathian na biak i nan innchungkhar khar a buai si ahcun zeitik a tling lomi a um caah a si. Pathian a biami innchungkhar khar paohpaoh hi a sang bik thluachuah kan hmu awk si. Cu thluachuah cu i lawmhnak kha si. Ngandamnak zong si lo, rumnak zong si lo, inn ṭha zong si lo. Tuchan na paw taktakmi sermon cu zum law na dam lai, na dam men lai lo. Ram si lo. Nihin ah piangthar ko thai pei an chan tawi hi. Chan tawi ko hi sual si tung lo. Sifah zong hi sual ca si bik tung lo. Nihin piangthar ma sifak deuh thar lo dah sifak deuh tharmi pei sifak deuh ko hi ding men ei men pei kan si ko hi. Piangthar hi rumnak a si bik hrimhrim lo. Sinain Bawipa dah a kan kamhmi cu i lawmhnak tu si. Pathian a biami paohpaoh cu chaw le va nih cawk khawh lomi, ngandamnak nih cawk khawh lomi lawmhnak kan ngei zungzal. Hallelujah! Hallelujah! Hi lam kan pinu a thi cang ah kong ka van chim ta kong chim cang ah cang lo. A hnuk khat lei cancer si. Sibawi te nih an hleh piak. A hma zual chin lengmang. A thih lai hoi nak ka cu Bible cawng lai khu i a mak taktak si. Bible cawng lai khunak a ruang cu a rim zong kha leng ah chuak la seh ti kha ai tinhnak si. A a tlang vialte kha tol dih. Ka zoh ah hin a thinlung hi rel ka duh taktak. Minung thinlung i rel khawh si lo ta kan ka rel kho lo si. Zeitindah ruah ve a aw ka ti. Pathian a bia ve chung mi piangthar si chung piangthar dang an zawt ko tikah zeitindah Pathian hi a fian ve ding si hnga ti hi a thinlung rel kai zong a thi hna ti kha. Ka thi tikah siacung nih ruak ka vui seh ti ah kai lawm tuk a thi ah khan nu bu he an vung kal hna kha. Hman khan kan vung kal hna ruak kan vung hum kha. A cu tluk ti hna bia lo bik cem sin a thi ah khuaruk bak ruak hum an chuak. A ruak chung a nuamh khawh ning cu piangthar thih sunlawi ning hi cu khuaruahhar taktak a si. A thih hlan ah khan hi a caan kal dih an sak an a tla ka cawi kho ti lo i khatalei ka cawi i Pathian thangṭhat peng. Pulpit cung khan ka dir i i kai chawh Pathian thangṭhat ka zoh i zei khua dah ruah ko hi tluk a tlang a kal dihmi Pathian a zeitin an si hnga Cancer lei hi chim cu ngeih taktak am bak cancer zong ai lo cio lo a tlolmi hna zong nih am cu tluk i hmur le kaa nih chim khawh lomi hma le rung a ngeih bu ah khan bawi a thangṭhatnak ai lawmhnak pakhat kan Hallelujah. Pathian a biatu taktak nih kan ngeihmi lawmhnak cu si si. Hallelujah. Pathian na biak ruang nai lawm ve maw? Phaisa na cawk khawh lomi, ngandamnak zong nih thlen awk a ṭha lomi lunglawmhnak hi Pathian biaknak le thangṭhatnak in a rami an si ti hi tuzaan ah Pathian bia hrawmh kan duhmi hna. Pathian minung hna Pathian biak ti cu khukbil, kun, bawh ti si. Pathian thangṭhat ti cu yada kuthler a si. Pathian biak hi aho nih dah biak ti cun a kawlmi nih Pathian biak si lo, a hmumi nih Pathian biak zong si lo, a huammi nih Pathian biak zong si lo. Pathian nih ka bia tiah a kawhmi hna lawnglawng nih Pathian biak si. Hallelujah! Pathian biatu dingah kawh kan si zeitluk in dah mi vanṭha le mi thluachuak kan si. A si ahcun cu Pathian biatu kan sinak cu kan biaknak cu leng ah hin a lang awk si lo maw? Tawlam kan i chawhnak ah zumlotu lak i kan tonlennak ah hin Pathian biatu kan sinak hi a lang zungzal awk a si lo maw? Zei bantuk ziaza dah na ngei? Pathian biatu taktak nih a ngeimi ziaza he caan na hmang ve maw ti hi tuzaan a zan thawknak ah Pathian biatu taktak man a si. Pathian biatu rangcawng menmen hna na si ti hi nan sinah Pathian bia hrawm kan duhmi hna cu a bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Ka donghnak bik ah hla pakhat te kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongh lai. Te hruaitu. Van Zion kan sa hna lai.